Hey, my people, una know say when Odumeje come outside, hey, talk say he no go rest until he see say Judy Austin leave im family friend dem alone. My people, una remember the video wey come outside yesterday, wey Judy Austin come dey challenge Odumeje because Odumeje talk say make Yul Edochie go return Judy Austin back. Say Judy Austin no be woman for Yul Edochie. Say Judy Austin, him no dey see am like better person. Him don go outside, go wilderness. Him don go fasting. Him don do so many things as a man of God, great overseer and prophet wey him be, wey dey see so many things before time. Him come out that yesterday when come dey advise Yul. Una remember wey Judy Austin come tell am say him no know when she and Yul Edochie dem meet for the first time. So therefore, make Odumeje, the prophet himself, the unperishable, Indaboski, make him no put him mouth. My people, una come see wetin don happen. Hey, Odumeje, my people, make una come see. Anyway, before I enter into this one, I dey greet all of una according to una time and location wey una dey take watch my video. I appreciate all of una. Thank you so much. If na today be your first time, I no go forget, I no go even tire to say and make you subscribe, like and share. Tell your friend wey dey by your side, make him watch our content and also make him share to friends and family. We dey learn here so many things. Married or unmarried, everybody dey catch up for this my channel, my people. If you don dey watch, never subscribe, drop your subscription and make a noise. How? By dropping your comments. That is where we go know say you dey into our community. Thank you so much for those of una wey don enter our community, don subscribe. I dey see all of una. I dey see all of una. I dey read una down there. My people, like I said, wahala don enter Judy Austin and her mama head o. Wahala don enter when Odumeje, the Indaboski unperishable, come out say he no go sit down again, he no go rest until when he see the head where Judy Austin from, because according to him, the place where Judy Austin go, he don go and come back. So that thing wey Judy Austin feel say him know, him ma, as the prophet wey him be, as the overseer wey him be, great man of God, he don see all those things. My gang gang, una dey see this kitchen, make una look am well, because na Mama Judy Austin, na backyard kitchen. Na Mama Judy Austin their village. Make una see wetin Odumeje enter Judy Austin their place. This man, hey God, dem say when he enter, people dey shout. Dem no even know. See am, he carry everything, evidence. He no wan make Judy Austin come outside come say it was not us, it was us. My people, dem say wetin wey Odumeje comot for that place. Wetin wey Odumeje comot for Mama Judy Austin her backyard local kitchen. Una know say Yul Edochie dem tie am. Odumeje don come outside come talk am say, my friend like a brother, this woman tie am down. Dem say wetin wey him no see inside that kitchen, dem break the kitchen, dem scatter am. That local kitchen, dem say when dem open am like this, scatter the roof, my people. Wetin wey dem meet inside, my people. Odumeje don come outside o, he no go sit down. As he don warn Judy Austin, say as Judy Austin get mouth, get the audacity and guts and liver to challenge am, to tell am and ask am say if him know when him and Yul Edochie dem meet for the first time, why him dey put mouth? Because of Indaboski wey open mouth dey advise him brother, because Yul Edochie is a family friend, so e be like a brother to am. Open mouth dey advise am say, I don try to fast on your matter, I dey see darkness dey cover you. Anytime wey I say make I fast, the time wey I go wilderness because of you, wetin I see, I no gree tell anybody. I no even open mouth tell your papa because your papa don old. If I tell am this thing, na kpai wey go kpai. The thing wey I see for your side, I close my mouth. But for the fact say Judy Austin, this woman here wey you bring, him get mouth, him get mind to challenge me, dey ask me question. My people, dem say na this evening time wey enter Mama Judy. Dem say before he enter, dem no agree am o. Dem no agree am, but una know who be Indaboski. Na who go fit stop am? The unstoppable, unperishable. Hey God o! Dem say everybody for Umuoji dey shout. Immediately he enter, everybody dey shout. Wetin be this? Wetin be this? Wetin wey come carry? Dem say na head, dem say na skeleton, dem say e get one place wey Judy Austin dem see wey e write initials of Yul Edochie, e no write Yul Edochie in full. God, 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 my people, we dey talk am here since say Yul Edochie, he is trapped. Say Yul Edochie dey trapped. Say Judy Austin and her man dem know. We no know say na for their place, their gongon, im village house, im place. Na there dem dey cook everything. Dem see where Yul Edochie, dem write im initials come drop, my people. Judy Austin don do wetin wey people no dey even dey imagine say woman go do. We know say women, some of them dey desperate. We know am. We know say women, some of them, only for them to answer say we don marry or we get person, especially when it comes to person like Yul Edochie wey Judy Austin don stay, wey look am, wan carry am, come catch am, my people. We know say she fit do and undo. But we, at least me, I no even imagine say she go carry all the otomokpo wey Indaboski go find for her mama kitchen. Her mama kitchen. No wonder any little thing wey Judy Austin dey do concerning Yul, her mama supposed to give her approval. Any little thing wey Yul Edochie do for Judy Austin, Judy Austin go rush go tell im mama. Any little thing wey Yul Edochie wan come talk, he must talk to im mama Judy Austin first. So na the thing wey dem do, two of them, dem make sure say dem collide together. Dem make sure say dem work on Yul Edochie. That is why many people dey talk say Judy Austin and her mama, dem plan all this thing. No be today wey dem dey plan. E don tey wey Judy Austin mama don dey look for man like Yul Edochie, and when dem come finally see say na Yul, dem tie am down. Indaboski don dey release this man. Na person dem like Indaboski, na dem fit comot Yul from this thing. Una remember say this man na strong man of God. Una remember say this man na unperishable, untouchable, overseer. Una remember say this man dey enter wilderness like say tomorrow no dey. Una remember say this man don do so many things wey we don hear. Ah, my people, when Indaboski hold one matter, until when he make sure say he work on am, he get the result wey he want, he no dey leave am. Judy Austin, as he don enter into Indaboski trap. Ah, God, my people, dem say Indaboski don talk say no be only that one o. Say this is just the beginning. Say more things dey make dem comot, because that one wey dem comot, wey dem scatter, una dey see am. All these things na their local kitchen o. Na their local, make una see villagers wey dem, make una see, no be say, make una see villagers dem. Na Judy Austin their villa. Make una see Indaboski in action. That time wey Judy Austin open mouth talk say make Indaboski no put mouth, na that time wey she use her hand buy her matter, use her hand buy her trouble wey Indaboski dey. Now, Indaboski, the unperishable, don talk say until when he see the end of this, when he no carry Judy Austin back where she from, if na for water or anywhere, he go dey sure say Yul don dey free. Make una see, my people, make una see. No be me, make una see. Make una see wetin dey come from Mama Judy Austin, her local kitchen. Mama Judy Austin, her local kitchen. My people, Yul Edochie, when dem say before you go marry person, go do small investigation, go ask question, how this person dem dey live, how their character, how their history, their past life. Yul no do all those things. See where dem dey tie man. Make una see where dem dey tie man. Indaboski scatter the kitchen. This is just the beginning. People come dey shout say, "Hey, don tey wey dem dey see things, but dem no know how to talk am." My people, make una share this video. Make people dey learn. Make una share this video. Make una drop una comments. Yul Edochie supposed to dey free. Anything wey Judy Austin don tie am. This man, like, it's time make dem free am. It's time, Judy Austin. Anywhere wey you from come, hear your mama. My people, make una drop comment, make una subscribe. If na first time wey you just enter this, make you subscribe, my people. I go rest this matter here. The thing long. More are yet to come.